Peeter ansamblist Curly Strings ja räägin teile oma loo ja õpetan võib-olla paar nippi ka, kuidas siukses bluegrass country bändis, folk bändis mängida kitarri oma arust. Ja võib-olla see, et kust ma nagu üldse algus olen saanud, ma olen siin suures Jõhvi gümnaasiumis ja nagu back to the roots nii öelda. Ja kaamera taga on Veli Rooger, kes aitab mind jäädvustada. Ja siis ma räägin teile oma loo, et kus ma üldse nagu musaga tegelema hakkasin. Et kuna ma käisin siin koolis ja siis kui kool sai läbi, siis ma läksin koju, tihti tulid sõbrad minu juurde, näiteks Marko. Mul sõber Marko näitas siukest bändi nagu Nirvana ja siis ta tutvustas mulle Smells Like Teen Spiriti mingit live videot. Ja siis ma nägin, et oho, päris lahe. Ise ma mängisin muidugi klarnetit ja see ei olnud cool nii öelda, kui me võiks niimoodi öelda. Ja see Nirvana nagu tõmbas mu täiega käima selles mõttes, et ma hakkasin mõtlema, et kuidas ma saaks ka endale kitarri ja kust ma saaks kitarri ja kas ma äkki peaks üldse ehitama ise algul kitarri, mis on ilma keeldeta ja seda ma tegin. Tegin aiamaal endale mingitest puulippidest, naelutasin kokku midagi ja seda sai visata igale poole ja nii-öelda trashida ja sai ka siuke punk olla veits. Ja samal ajal ma muidugi õppisin muusikakoolis ja mängisin klarnetil redeleid ja mängisin ka big bandis. Ja see oli siuke huvitav ajastu põhikoolis. Ja mingi hetk see sai läbi, siis ma sain nagu päris kidra juba. Esimene akust mul oli vintage'i mingi elektroakustilne kitarr, mille ma sain oma onult. Ja siis peale seda akustilist ta pakkus mulle ka elektrikat, siuke Ibanez ja siis väike siuke Voxi kombovõim. Ja siis selle Ibanezi ma vahetasin akusti vastu välja, mõtlesin, muidugi see on lahedam, teeme sellega. Õppisin seal siis oma esimesi asju ja nii ta läks. Siis koolis ma tegin loomulikult ka bände. Ma tegin siukest koolibändi nagu Blackout ja mängisime seal sõpradega igasuguseid lugusid, mida heaks arvasime. Enamasti Guns Rosesid, sellepärast et võib-olla teised ei teadnudki lugusid ja ma lihtsalt ütlesin, et me mängime seda. Siis kõik mängisid, väga huvitav. Siis mingi hetk kutsuti mind siukeses bändi nagu Poamadu ja siis ma läksin sinna laulma. Siis me oleme käinud Eesti Laulul ja tegin ka igast pulli. Siis ma läksin Viljandisse. See on nüüd siuke kiire recap, eks ju. Siis ma läksin Viljandisse, õppisin seal muusikaõpetajaks ja tutvusin seal erinevate folkaritega nii öelda. Mängisin siukses bändis nagu Sviatavatra ja tegime igasuguseid muid huvitavaid projekte, mida ma praegu kohe hoobilt nagu ei oskagi öelda. Ja siis ma nägin seal juba Curlysid laval. See on mingi päris lahe bänd on ju. Ja siis mida aeg edasi, seda paremaks ja ma sain, ma eeldan, ma loodan. Ja mingi hetk Curlid helistasid mulle, et kas sa tahaksid äkki bändi tulla. Ma mõtlesin umbes 24 tundi ja ütlesin, jaa tahan, et teeme. Ja siin ma olen akustiga jätkuvalt natuke võõras, kuid siiski arvan, et suudan hakkama saada. Ja kuidas näiteks mängida üldse Curlides niimoodi, et kanda mingit rolli, mis on bassiosade ja kõrgemate osade vahel. Ehk siis põhimõtteliselt ma olen see liim seal vahel, mis siis liimib kokku nii madalad sagedused kui kõrged sagedused. See on päris tükk tegemist. Ja Keith Richards ütles kunagi niimoodi, ta on Rolling Stonesi kidramees ja ütles, et solos come and go man, but riffs stay. Ja siis mängis mingi midagi siukest on ju. Ja kui ma näiteks mängiksin ette ühe osa näiteks loost Kauges külas, siis ma arvan, et te näete, et see on päris lihtne mängida. Ma lihtsalt mängin.
Ühesõnaga, siin on nagu siuke hästi voolavalt mängitud ja siis on ka, et ma olen õppinud, et liiga palju võib-olla igasuguseid likke ja täitmisi ei olegi vaja võib-olla juurde panna. Võib-olla kui tuju on, siis võib, aga näiteks see pikk A-tuur. Ma ootan reaalselt need löögid, kus ma naudin seda lõppu on ju. Ja siis ongi niimoodi, et seda lihtsalt ei pea. Siin tuleb paus, inimesed tulevad. Okei, cut. Nii. Ühesõnaga, kus ma pooleli jäin, oli see, et ma mängin hästi voolavalt. Ja mängin nii vähe kui vaja ja nii palju kui võimalik loomulikult. Et kui ma näiteks tõmbangi selle pika A-noodi, siis kindlasti Villu teeb kuskil. Või midagi siukest, eks ju. Keegi täidab selle ära ja mulle meeldib, et kui paus kannab. Ja see on minu moto või midagi, ma ei tea ka. Aga jah. Aga mis pilli ma kasutan näiteks, kui rääkida nüüd pillidest, see on mul üks uus Gibson J45 ja kõlab see hästi mahtlaselt ja suurelt. Seda helipea soundi ma pole päris hästi paika veel saanud, küll aga olen ma väga rahul selle mängitavuse ja siukse naturaalse heliga. Aga ma näitan teile ühte pilli veel, mis on mu põhipill ja selleks on Meiton SRS 808 Solid Road Series. Ja see pill on mul ülikaua olnud ja no vist 7 aastat juba. Ja kui ma selle nagu poes ära ühendasin, sain kohe proovida ka, et kuidas töötas täpselt nii nagu vaja. Ja nagu näha, siis siin on väike siuke kulumisjälg ja kasutus rooste nii-öelda. Ja seda ma enamasti kasutan rohkem, see on mugav mängida ja alati peab olema 2 pilli. Kui üks on paranduses, kasutad teist ja vastupidi ka. Ja kui ma mängin kõrlide lugusid, siis ma proovin neid võimalikult autentselt järgi teha. Ehk siis Jalmar ja Jaan on jätnud mulle suured sussid, kingad, saapad, mis iganes. Et seal ikkagi annab mängida igasuguseid erinevaid tirilimpse, mis nemad on sinna sisse pookinud. Ja siis mina leian seal oma selle kuldse kesktee. Ja ma kindlasti, mulle meeldib lihtsustada neid laivi jaoks, et ma saaks laivist väga palju elamust koju kaasa viia õhtul. Et näiteks siuke lugu nagu Maailm heliseb, kus on lihtsalt siuke puhas küte. Kuidagi nii ma seda mängin ja seal lõpus on üks outro või siis väljajuhatuse, kus on samasugune riff. Aga siis ma hakkan mängima seal. Ja siukest pulliga veel. Ja ühesõnaga jah, et ma üritan mängida hästi lihtsalt. Ehk siis mu kogu jutt siin ja jutuajamine taandub selleni, et ma üritan nautida. Samas kui on vaja soolok kütta, siis ma võin soolok kütta ja see on ka lahe. Aga enamasti mulle meeldib olla seal bassi ja kõrgete sageduste või ehk siis mandoliini ja viiuli vahepeal ja liimida kogu seda punti kokku. Ja kitra ei pea olema kõige valjem pill, mida üldse on kuulda, aga kitra näiteks, kui ei ole,
siis on kuulda, et lugu on hõre. Nii et kindlasti, et me kui kidramehed üritame olla siis need tugevad liimid, momentliimid. Mängin teile veel ühe väikse jupikese ja selle jupikese ma toon sellisest laulust nagu Õnn, mis on siis esimene, mis on esimene laul, mida me oleme teinud koos minuga. Seal oli ilmselgelt kuulda minu seda krungeajastu vibe'i, ehk siis nagu ja nüüd et nii, siuksed kohad ka ja üldiselt girlid minu jaoks on õpetanud hästi palju seda, et kui sa ajad oma rida hästi kindlalt, siis sa hakkad sellest rõõmu tundma ja see on kõige tähtsam. Ja mulle meeldib mängida pilli, just akustilist pilli, siukse Eesti bändi heaks või siis siukses Eesti bändis. Ja kindlasti mulle meeldib mängida ka laivis. Sellepärast, et noh, ega muud moodi tegelikult ei saagi ju pillimees olla, et siis ma võin saata näiteks oma vanaema mängima pilli minu asemel või kelle iganes. Aga tihti peale jah, pakutakse lahendusi või võimalusi, kus ei saa laivis mängida, siis on väga kurb tunne. Aga saame hakkama. Ja mängin siia, mis see kell on meil, mängin siia outroks ka ühe partii näiteks. Ma kohe mõtlen, mis loost. Ühest uuest loost. No arvake nüüd, see on kõige uuem. Aga siiski. Kõik minu poolt, head aega.